Við erum velkomin í þetta í Borgó í beinni. Það það sem ég átti að segja. Við erum velkomin í Borgó í beinni. Sem ekki í beinni að þessu sinni vegna þess að þetta upptaka af þessum leiklestri á verkinu Tvískinnungur eftir Jón Magnús Arnarsson sem situr hérna með okkur á sviðshægri, eins og við segjum. Þennan leiklestur má nálgast á YouTube rás Borgarleikhússins og á hlaðvarps rás Borgarleikhússins en allt þetta má finna á heimasíðu Borgarleikhússins borgarleikhúsið.is og Vísi vísi.is. Þá ég búinn að koma þessum skildu upplýsingum til skila og við getum snúið okkur að því sem að raunverulega skiptir máli sem þetta verk Tvískinnungur eftir Jón Magnús Arnarsson. Við settum þetta upp hér á litla sviðinu svo mikið sem árið hvað? 2019. November 2018. November 2018, leikárið 2018-19. Og þetta var heilmikil áskorun og rosalega skemmtilegt ferli, svo ég tali nú fyrir mig. Áskorun vegna þess að þetta verk í það má segja það sé í bundnu máli þó það sé kannski ekki ort undir ákveðnum svona hætti, þetta í laust í forminu og það held ég að hafi bara ekki verið sett upp nýtt íslenskt verk í bundnu máli frá því kannski bara skáldanótt Hallgríms Helgasonar hér í þessu leikhúsi, það árið 2000. Já. Þannig að þetta var svona heilmikil hérna áskorun fyrir náttúrulega aðallega fyrir leikarana að eigna sér þennan texta. Á maður nú rappari. Þetta var nú ekki það erfiðu biti að kyngja. En ég man þegar ég talandi þetta, þegar ég sá þetta verk sérst fyrst leiklist eða það var leikið aðeins hérna í svona brot úr því nokkrum árum áður en við settum þetta upp. Og hérna, ég man að ég var, bara því að tala þetta, ég hafði aldrei séð íslensk leikrit í bundnu máli og ég var svo hissa á að þetta hefði ekki verið gerst eða ég vissi ekki af því, sko. Mér fannst þetta svo, þetta var bara svo merkilegt og þetta var svo flott og ég hugsaði bara af hverju datt mér þetta ekki. en hérna... Þú einmitt, þú vannst einhverja samkeppni, var það ekki? Eða... Jó, það var hérna höfundasmiðja Borgarleikhússins. Tveimur árum áður held ég. Já, einmitt. Það svoleiðis. Og hún fjögur verk valin inn af eitthvað x-mörgum og hafa leiklesið og svona eiginlega leikið. Svona, ég og Vala Kristín hérna leikum það þá. Fyrstu þrjár senunar úr verkinu. Og svo var ég að skrifa það þangað til að það var svo sett upp sér á leiksviðinu. Já, það var svona eins og vísir að þessu verki, er fyrstu þrjár senundar. Já, fyrstu þrjár senundar úr þessu, sko. Og eiginlega bara eins og það komið fyrir hér, bara, sko. Já, Iron Man og Svarta Ekkjan hittast. Já. Man lefti því. Þetta er hérna marglagaverk. Þar að segja það... Hvað sögum við? Okkur fannst það að vera svolítið tölum stundum um hringekjuna. Já. Þetta eru sömu persónur og umþabil sömu kringumstæður en í mismunandi búningum blæður á milli. Já. Það er svona eins og þetta sé sama sagan sem að hún fer svona í spíral. Já. Það kemur aftur að sömu minnunum. Og í miðjunni er svo þarna í rauninni svona haltu mér, sleftu mér ástarsaga sem að bindur allt saman. Svo erum við í nokkrum raunveruleikum, það er par sem er að hittast í einhvers konar grímuballi og þau eru klædd sem Svarta Ekkjan og Járnmaðurinn og svo er þetta par hins vegar í næstu umferð er þetta að vera leikarar sem er að leika parið sem að hittist á grímuballinu. Og svo farið ennþá lengra og þetta fólk eru sviðsmenn í leikhúsi og það talar um leikarana sem er að leika Járnmanninn og Svörtu Ekkjuna. Og mér varst þetta, hérna,
mjög, þetta var mikil áskorun og þetta var líka svolítið skemmtilegt af því að það svo leysir þetta bara svona einhvern svona raunveruleika upp og maður fer einhvern veginn eins og maður sjái sögun eða sögu minnið en þá sterkar fyrir vikið, sko. Eða þannig upplýði ég verkið þegar við, einmitt, þegar við vorum að takast á við það. Já, einmitt. Og einhverjum tímapunkti hætti maður að reyna að skilja, sko, býtu, já, þannig að þau eru þessi karakterar, svo eru þessi karakterar, svo eru þessi karakterar og fer að sjá að þetta í rauninni alltaf sömu karakterarnir, alltaf að tala sama hlutin undir mismunandi rós. Já. Einhvern veginn. Upprunalega átti þetta að vera bara, sko, átti þetta að vera bara, svo sagt, leikarar sem að væru par, þau væru par, svo sagt, baksviðs og þau væru að leika í leikriti, hálfgerðu svona Rómeó og Júlíu, svona modern nútíma einhverju Rómeó og Júlíu eitthvað sem, svo þau væru að leika í leikriti þar sem þau eruðu ástfangin, þar sem að... Par á grímuballi sem... Par á grímuballi sem eruðu ástfangin og svo myndu þau eitthvað, myndu þeirra saga fara einhvern veginn og verða einhvern veginn. Og við værum að sjá þau, svo þetta, á sviðinu, sem ástfangna parið á grímuballinu og svo værum við að sjá þau líka baksviðs, svo þetta. Auðvitað eins og allir held ég, öll leikskáld, þá þetta í huga mér var ég þetta skrifa fyrir stórt svið og fyrir hringsvið. Já. Það alltaf upprunalega hugmyndin, sko. Já, hringsvið. Og þá fyrir mér þetta væri svona, þetta væri bara, myndi alltaf snúast, myndi þessi hringjækja skilur, og væri bara mismunandi svona sviðsmyndir í einhverju svona boxum, sko, og þannig getum við svona, þau getum bara lappa á milli og nú erum við bara baksviðs, nú erum við á sviðinu, nú erum við baksviðs, nú erum við á sviðinu, og svo myndi það einhvern veginn svona blæða saman þeir raunveruleikar í rauninni, sko. Og svo á sviðinu í þessu ástarsögu væri þú rosalega ástfanginn, baksviðs sem parið þar í raunveruleikanum innan íslenska gæsalappa, að þar væru þau orðin, væri allt orðið helviti súrt og erfitt hjá þeim, sko. Og svo einhvern veginn í skrifunum að þá einhvern veginn reyndist erfitt einmitt að halda þessu svona aðskildu, þú veist, þessi svona kristalltæra hugmynd einhvern veginn, já, búm, búm, þú veist, og svo eitthvað svona. Og þetta fór einmitt að vera einmitt, hjá mér líka sem höfundi fór þetta líka einmitt að vera erfiðar að greina skilin á milli einhvern veginn af því að grunnstefið eins og þú segir er í rauninni þessi svona harmsaga eða svona eins og ég kalla þetta gaman tráma sem er ekki mín hugmynd en hefur verið notað en já þetta par sem að var ekki skapað nema skilja þau hittast einhver staðar hvort sem það, hann er játmaðurinn hún er svarta ekkjan já. Í svona yfirferðum skilningi þau, hann er rosalega harður og hún er rosalega töff. En það sem að, svo rennur eða þetta allt... Eða hann rosa sjálf og hún rosa eitruð. En svo rennur þetta, ég meina, og það er sama grunn kringumstæðan, sama stefið sem að endurtekur sig í þessu, það er... Þau komast ekki út úr þessu, þau komast ekki út úr grímuballinu, þau komast ekki út úr leikhúsinu, þar sem þau þurfa að leika leikinn, þau komast ekki út úr sambandinu. Þau komast ekki af hringekjunni. Þau komast ekki af þessari hringekju og þar eru þetta kemur líka inn í ákveðin fíkn. Þau eru á einn hluti sögu þessara tveggja einstaklinga, þá eru þau fíklar. Já. Og eru bara í neyslu og þá meinum við bara þeir eru í efnum sko. Já. Og svo eru þau líka einhvers konar ástarfíklar eða sem sagt hvar byrjar fíknin í efnið og hvar hérna byrjar ást fíknin í þig sko, sem, og svona já og fíknin mynd líka bara í að láta hvort annað fylla upp í tómið innra með hvort öðru skilja innra hjá sér af því þau eru bara ekki nógu er ekki nógu heil. Akkurat. Og þá erum við fíkn í hvað sem það er, hvort sem er þessi manneskja og hvað sem hún hefur upp á bjóða, hvort sem er einhvers konar byggluð ást eða kynlífi eða hvað sem eða bara einhvers konar, þú veist, bara hvað sem er í raunni til þess að vera ekki einn í þínu tómi. Við vorum með, við skýrðum senurnar ýmislegt, gáðum svona vinnu, hétt, ég man að ein er að hétt allt annað en að vera ein. Sko, þú veist, að stundum er fólk svo desperat í, sko, eins og þú segir, hvað sem er, að það sættir sig við hverslags hluti, bara svo það þurfi ekki að vera eitt. Og þetta, þegar ég las verkið fyrst, þá var þetta sem að talaði, sko, hvað sterkast til mín, þetta grunn og miðju stef í verkinu um að sko, eins og segir í laginu, sko, ef þú elskar einhvern, þá leiðu honum að fara, sko.
og þau eru kannski hvorug þar af því að einhvern veginn sjálfsástin eða óttin við einveruna svo mikil að þau hanga hvort í öðru eins og drukknandi fólk út á rúmsjó sko. Já, þau eru alltaf að reyna að stíga af en alltaf rétt áður en þau ná að opna hurðina eða stíga á hringjögunni þá leka þau aftur inn og alltaf einhvert einasta skipti sem þau leka aftur inn þá verða þau minni manneskjur og þá verður það alltaf verra og verra og verra og þau og erfiðar að halda uppi þessum hlutverkum og þessu það ennþá gaman og það ennþá partí. Mm-hmm. Svo þetta líka vera mikið með hérna svona prívat og public face þar þú veist með mismunandi karakterina með þetta svona einhvern veginn vera að rannsaka það þú veist hvað maður er þegar maður er innan alls konar fólk og svo líka hérna þessi þegar að vera ástfangin af manneskju eða að vera ástfangin af ímyndinni eða minningunni einhverja manneskju þau eru alltaf að sækjast eftir að eins og þau eru ástfangin rosalega ástfangin í byrjun verksins og svo eru alltaf að komast aftur á þann stað og það líka eins og með fíkn að fá eins og fyrsta kikkið fyrstu vímuna en náði hún verður aldrei jafn góð og fyrst og svo og þarna inni líka þessi sjálfsást eða sem sagt ég elska sjálfan mig þegar ég er sem sá sem birtist þér skilur já, eins og fólk þegar fólk kannski svona fyrst að rugla saman reytum og fólk svona sýnir sínar bestu hliðar og sperri sig og fjaðrirnar sko þannig að það líkar að það er sú blekking sko ég er raunverulega þessi sem að ég sem ég sýndi þér ég er ekki þetta sé brotni og sprungni og ónýti og eyðilagði líka ég bara þetta ég vil fara aftur í þetta einmitt hvers vegna geturðu ekki elska mig þannig að ég verði aftur páfuglinn sem ég var þegar við hittumst fyrst gerð þú mig að páfuglinnum aftur gerðu mig æðislega elskaðu mig nógu mikið gerðu mig að ofurhetju og sem bara fullkominn og gerir engin mistök og veist. Já. Ég maður svona kannski vildi tala það því að sko við fyrst alltaf svona þyrmdi svolítið yfir manna því að þetta mjög flókið verk við fyrstu sýn en svo það í rauninni kjarninn þess mjög ég ætla ekki segja einfaldur en hann mjög tær það er mjög skýrt hvað þetta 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 saga um fólk sem að elskar hvort annað en væri kannski bara betur sett með því að elska einhvern annan eða með því að reyna að elska sjálft sig eða með því bara í öllu falli bara með því að koma sér út úr þessu sambandi. Mm-hmm. Já. En einmitt þessi lás eða togstreita sem að felst í því að vera í sambandi sem það besta sem þú getur sem þú hefur. En það samt sem áður það sem kemur í veg fyrir að þú getir blómstrað, þroskast, að þið geti batnað. Já, einmitt. Hvernig getur maður sleppt tökunum af þannig ást, sko, þegar hún það eina sem maður hefur? Akkurat. Ég man að við við fengum rosalega sterk viðbrögð við sýningunni. Já. Að frá svona þeim kannski hópi sem að erfiðast oft að fá inn í leikhúsið sem þú veist yngra fólk menntaskóla og upp úr líka á háskólanema líka. Já. Þetta svona kannski það fólk sem að sækir mest í annað, þú veist, er kannski bara heima, horfa á eitthvað streymi eða svona, kannski, já, við sjáum minnst að þessum aldurshópi leikhúsinu, en það fólk kom á sýninguna og það var staðið upp bara reglulega og klappað. Já, einmitt. Og maður sá fólk gráta og tengja. Og það má ekki gleyma því líka að við vorum í alvöru ofurhetju búningum. Mjög flottum ofurhetju búningum. Og þið eruð hálfgerðar ofurhetjur. Já. Ég eru það þetta. Ég væri komin í sko Black Widow búningin ef ég væri ekki svona ólétt sko. Þá væri ég hérna í fullum skrúða sko.
Það svo geggjaði búningar. Og þú sveiflaði ofan loftinu, þú komst fljúgandi. Ég sveif niður að sviðinu, Iron Man. Við fórum í æðislegt samstarfið hérna Hampiðjuna. Og þeir gerðu hérna svona köngulóa vef sem að fyllti litla sviðið. Sem er svona eins og hérna leikgrindin í hljómskálagarðinum, nema bara öfug. Já. Og við vorum í þessu, fórum upp og niður endalaust. Þú komin í svakalegt form. Já, einmitt. Já, já. Já, og það var ótrúlega gaman að það er eitthvað mjög skemmtilegt við það að vera í leikhúsi og sjá, einmitt, Black Widow og Iron Man í, sko, einmitt, í fullum skrúða. Í bara, þú veist, bara sjá þessa búninga sem maður svo vanur. Það líka, við vorum að setja þetta upp á sama tíma og það var bara svona mesta æðið í ofurhetju bíómyndunum. Já, maður alltaf að sjá ofurhetjunar í bíómyndum og fá þar inn í leikhúsið var eitthvað mjög ferskt, ég veit það ekki. Mér varst það eitthvað mjög, já, það er svo skemmtileg byrjun, sko. Já, það var eitthvað, það er nefnilega eitthvað, það er heilmikill bjór í því með, sko, ofurhetjur, sko, þú veist, þessar persónur leikbókmennta er náttúrulega yfirleitt dálítið svona stærri típur, já. Stærri típur, þetta er svona fólk svona stórt í sniðum. En ég man að hérna, þetta var heilmikil áskorun svona bara fylla upp í búningana. Já, já. Einmitt og bara, þú veist, taka sér meiri tíma. Af því að maður, þú veist, Iron Man flýtir sér ekki. Nei. Allt þetta. Hvernig fannst þér, Jón? Þetta er fyrsta verkið sem er sýnt eftir því svona í fullri lengd. Já. Hvernig upplifun var það? Ég man að það var nú dálítið skjálft í okkur þarna fyrir frumsýninguna. Já. Það var hérna... Í okkur öllum? Já, í okkur öllum bara. Já. Já. En ég veit að því að nú, hérna, ef ég sjálfur skrifað og þú veist og séð að fara upp á svið, það er alveg... Það er dálítið sérkennileg tilfinning. Já, það er öðru vísi. Það er... Þú veist, það var bara merkilegt ferli, sko. Það er hérna... Ég hafði ekki gert mig grein fyrir... Eða sko, þú veist, þetta því að ég bý til eitthvað listaverk og svo búið til eitthvað listaverk úr því, skilur við. Þú ferð hundum það og býr til þitt listaverk og svo verður til í rauninni enn annað listaverk svo í flutningi ykkar begja. Mm-hmm. Skilur við, sérstaklega sem við erum líka bara tvö á sviðinu, sko. Þú veist, þá er það ennþá svona kjarnara kannski á milli ykkar tekja, skilur við. Mm-hmm. Þannig að hér er rauninni þrjú, þú veist, og það sem að ég skrifaði, sem sagt, er það sem er svo verið að fara að lesa núna, sem sagt, með án allra styttinga eða breytinga eða eitthvað svona, sko. sem að er, þú veist, en það er bara annað, þú veist, það er bara, eða bara svona öðru vísi, bara allavega, þú veist. Mm-hmm. Og hérna, þó að það sé í grunninn sama stöffið, mm-hmm. þú veist, að vera að tala sama stöffið og allt sem að ég vildi sagt hafa kom fram, skilur, í sviðsetningunni. En fyrir mig, svona, fyrir svona orðaperra eins og mig, sko, fyrir svona sem að getur alveg vaðið á súðum, sko, og farið alveg, þú veist, hérna, og einmitt í svona bundnu máli, sko. Og þá var þetta mörgur, eða svona ýmsu sleft og ýmsu stytt sem maður hefði vilja haldi inni. Mm. Sem maður svo kannski bara, en svo varð ég okkur tíma til líka bara að sleppa takin á því og fatta að það bara þjónaði ekki heildinni. Mm. Ég kannski var bara hættur að sjá í rauninni hvað, þú veist. En það var samt merkilega þægilegt, sko, sem sagt, þú veist, það var svona, þegar við vartum með einhverja eitt, tvo fundi kannski, þegar það er svona stakk smá, marga, nei, getur ekki sleppt því. Og ég man að einu fundið þegar við hittum, sko, þú veist, þú eitthvað svona, ég hafði það endirinn. Ég er ekkert að tengja við hann, ég er bara að hafa hann ekki. Ég er bara eitthvað. Var ég svona svakalega? Já, þú sagði þetta alveg svona, hallaði þér aftur og varst með þessi í þessi jakka og eitthvað. Já. Ég er bara ekkert alveg að tengja við hann, ég er að pæla að sleppa honum, sko. Ok, en, og svo fórum við eitthvað diskussjóna aðeins með það, skilur við, og svo þurfti ég bara að fara heim og sitja þar og vera eitthvað hérna, að sjóða aðeins á mér og eitthvað, hvernig getur hann sleppt, endur þetta bara, þú veist, og svo þurfti ég bara sjálfur að svona, svo bara svafi á því, skilur við, og svo bara vaknaði og var eitthvað, já, veistu, þú veist, ég er bara að treysta þessu ferli, skilur við. Já. Og þá fekk ég mikið æðruleysi og mikla auðmýkt í mig og svona, þú veist, þarna er bara komið annað fólk með aðra reynslu, aðra sýn, sama efnisvið sem ætlar að setja upp sitt listaverk. Mm. Og þá kom svona,
stoltur, þá varð ég bara meira stoltur af efniviðinu. Mm-hmm. Og svo varð ég bara rosalega spenntur fyrir að sjá listaverkið ykkar. Mm-hmm. Mm-hmm. Og en það bara þannig. Það var mjög gaman sko. En já. Það mjög skiljanlegt að þetta sé erfitt líka bara þegar þetta stendur svo nærri hjartanu þínu. Já, svo það sko. Svo þetta að því að sumt að við séum byggt á persónulegri sögu og alls konar upplifunum og alls konar sko. Og fyrsta verk höfundar og þú veist, höfundar, talaðu svona með þriðu persónu hérna. Svo fyrsta verk hérna hans Jón Magnús Ára. En hérna, þannig að þú veist, það var ýmislegt svona líka sem að var, já, þú veist, eins og segir, svona, það gekk alveg Já, það var mjög nærri mér, sko. Mm. En þetta var, einmitt, þetta var svona mjög brött svona, við reyna að þýða í haustum, lærdómskurva fyrir höfund með fyrsta verk og að koma inn. Nú veit ég að þú þekkir alveg leikhúsið og allt já, það, en kannski, en svona vera í miðjunni á ferlinu og hérna, ég manna, mér þótti bara heilmikið til þess koma hvað þú varst svona fljótur að, ná utan það lögmála að, eins og þú segir, þetta okkar samsköpun og við þurfum öll að skilja og tengja og þú veist, þetta svona eins og eignast barn og þurfa svo bara að sjá eftir því inn í heiminn, sko, þú veist, á sínum, einhvern veginn eins og sýningarnar fái sínir eigin forsendur, sko. Já, ja, sko, svo að það líka, það var bara partur á því var að, hérna, að þú veist, einmitt, ég hef aldrei skrifað leikrit aður, ég hef skrifað texta, alla mína ævi og ég hef skrifað rímur eftir þú veist eins og í rappi í hérna mestanpart ævi minnar og er mjög van og er með svona einhver texta og er mjög vanur texta veist, og ég veit að þar liggur mitt sjálfsöryggi alveg 100% og veit nákvæmlega hvað ég að gera skilur og þar er ég alveg með alla reynsluna og bara búmm get verið bara í synki og bara ja þetta bara nákvæmlega eins og það á að vera akkurat hvert orð hér mm-hmm. og svo þegar að þetta var komið í hendurnar á þér og Hrafnhildi Hagalín hér sem var hérna með í þessu að þá hérna að þá hugsaði ég með mér sko þó að ég hef alveg einmitt alast upp í leikhúsinu og allt það að þá samt hef ég aldrei leikstýrt sýningu skilurðu ég ekki með reynslu á því sviði og þetta svo marg það ég meina leikhúsið það sem að nokkur einmitt svona listaverk koma saman þú veist það handrit það leikarar það leikstjóri það sviðsmynd það búningar það ljós það þú veist og þetta kemur allt saman í einn graut hrærigraut og verður að lokum að verða ein heild eitt listaverk og ég þekki það alveg svona einmitt að hafa alast upp í leikhúsinu þannig sko En ég var bara mjög snöggur í rauninni að kveiki á því að hérna, reynsla mín væri takmörkuð, skilur, þegar það kæmi að frekari útsetningu eða hvað virkaði nákvæmlega þegar það væri komið visuált, skilur, á svið og í heild og fattur kominu. Þannig ég eitthvað, já, þú veist, það verður aldrei, ég vissi það svona bak við eyrað, þú veist, ég sagði aldrei upp áttu sjálfum með því að ég innstinni vonaði að hvert einasta orð yrði leikið með tilþrifum, skilur, og mín sýn yrði sett upp og ég væri hann eitthvað, já, það svona, allt sem ég myndi og allt sem ég vildi væri sett upp. En það svona var, eins og sé, það var eiginlega bara, þú veist, það var rétt á sem fundi og svo, þú veist, ég eiginlega bókstæðlega þurfti bara að sofa á því einu nótt, sko, og svo vaknaði daginn eftir og eitthvað, já, ok, æðislegt. Og það var alveg frábært, því að svo byggist þetta allt á, sko, traustinu, þú veist, já, já. Við þurftum svo mikið á því að halda að finna að Einmitt, þú stæðir með okkar leið í gegnum já, þetta. Já, algjörlega. Og svo ég meina einmitt af því að hún hefði kannski kosið meira og verið farin, þú veist, af því svo bara þú veist, það var bara hversu gott samstarfið yrði sko, skilur, hversu glaðir allir eru með það. Svo meira sem það að yrði ég var í Svíþjóð eitthvað að slamma þarna ljóðaslamma eitthvað og þegar þú hringir og kemur eitthvað Af því að ég upprunalega hafði sko ekki skrifað þetta fyrir bara tvo leikara sko. Ég hafði hugsað sko fyrir fjóra leikara. Mm-hmm. Það væru sko þið tvö, það væru sagt, parið og svo væru sko sviðsmennirnir þarna sem eru sko í rauninni þriðja endin þarna eða svona þriðja parið í rauninni inn í þessu. Mm-hmm. Veist, það væri parið á sviðinu og svo parið bakvið, leikara parið sem eru hérna þeim tveim raunveruleikum. Svo væri svo sviðsmannaparið og ég man þegar þú hringir og kemur eitthvað Og svo kemur bara pólitíkin innan hús, skilur þú, svo er bara, hérna, svo er bara eitthvað svona Excel-skjál sem þarf að fyrir upp í. Það er hermi eftir mér aftur, hefndi eftir mér, hvernig var ég fyrir hringi? Þú varst þú það. Jón minn. Já. En hún sagði bara, hérna, heyri, já, við fáum bara tvo leikara. Og ég eitthvað, nei, alls ekki. Og þá er það bara, ég meina, þessi leikari laust þarna, þetta, þú veist, það er bara þarf að búa til einhverja stundaskráskilu innan leikhússins, fætturðu. Og það bara voru ekki, það var bara annarkvæmt ekki budget eða ekki eitthvað, þú veist, til í að það væri meira en tveir. Mm-hmm. Og ég fekk algjörð áfall og bara, nei, þetta gengur ekki, það er bara búið að, þú veist,
og þú bara tókst svona alveg svona gott bara spjallið með það sem voru svona kallið minn, þú veist, við bara hérna og í rauninni skýrði það fyrir höfundinum aftur, Jónu Magnúsi hérna að það væri bara betra að hafa tvo leikara. Ég var ekkert á því. Nei. Ég þurfti þig þar til þess að, þú veist, með þína reynslu og þína sýn, skilur, og þína innkomi inni og eða þitt mótandi listaverk, þú veist, að koma, já, nei, það í rauninni bara betra. Svo þegar ég sá ykkur hérna fara með það, þegar að þið skiptuð yfir, þegar að þau eru hérna, já, bara, þú veist, það svona, hvernig þið hérna skiptuð á milli pars og svo leikara og svo sviðsmanna parsins. Og það var þarna moment þar á einni æfingu sem ég var eitthvað, Jú, geta það voru bara hægt að fá tvo leikir í þetta. Af því það var bara miklu betri hugmynd. Eða skilur, kom miklu betur út, fattur við. Speglunin varð svo sterk. Þú veist, í staðinn fyrir að hafa eitthvað tvo auka sem var alltaf eitthvað svona kommenta á þau, allt í einu, þú veist, og ég eitthvað, þú veist, og það svona endanlega sannfærist í bara, þú veist, gerið þið bara as you please, sko. Þú veist, bara eins og aldunga í birtingi sem segir, það fer allt á allra besta veg. Já, er bara eins og Nóbelskaldið, sem bara, þú veist, allt fer þetta einhvern veginn, þó margur efist um það á tímabili, sko. Já. Og það einmitt oft svo mikið bara, það frekar að trúa á ferðalagið heldur en að vera alltaf að pæla í því hvar maður endar, sko. Og þetta var sannarlega mikið ferðalag og skemmtilegt og ég hérna ég átti svona mörg moment þar sem að ég segi já þetta, ég vissi þetta var þú veist þetta höfðaði til mín og efnið og allt það en svona dýftin og sársaukinn og hvað þú í rauninni gegst bæði nærri sjálfum þér og spilaðir fallega á svona bara mjög sko strengi sem að ég held að sko liggi djúpt inn í hjarta manns þú veist lönguninn til þess að vera elskaður til þess að eiga athvarf í sálu einhvers annars sko er svo sterk er svo mannleg og þegar verður eitthvað svona rof í því ferli eitthvað fer úrskeiðis að það verður svo ofboðslegur sársauki Ég horfði á sýningar og bara upp á svölum gjarnan og grét bara ef við hvað lífið væri dásamlega fallegt og sársaukafullt og hræðilegt í einu sko. Það gleður mig að heyra það við grátið. Já, það er nefnilega svo gott. Já, voða gott. Já. Ég fæ bara tár í augu núna þegar ég hugsa það sko. Gleðið mig að græta. Já, það er opnun, það er snerting. Það var einhver sem sagði við mig þegar ég var í félagsmiðstöð. Það var maður sem var að vinna þar. Hann sagði, já ég græti oft. Ég að gráta einu sinni í viku. Ég mæla með því. Og ég var bara eitthvað í níunda bekk. Ég var, já, herri, þetta er netti gaur, ok. Og ég ætla bara að fylgja þessu sjálfur. Og fórstu heim og grét? Ég leyfði mér að fara að gráta þegar ég þurfti þess. En það er rosa gott að gráta, gott fyrir augun. Kannski er þetta að næsta, þegar við höfum séð hláturjóka, svo gráturjóka. Já, það væri gott. Það er sannan grætur. Já, það er rosa gott. Já. Ég grætur eiginlega þrisvar á dag eða eitthvað. Núna? Ég bara, og alltaf yfir höfuð. Jú, það er alltaf verra núna. Ef ég tapa í spilum, þá fer ég að hágráta. Hann er ástandið núna, sko. En ætli það sé ekki það sem fólk á eftir að gera líka, þegar þessu ástandi líkur öllu, þá eftir að koma saman til þess að hlæja og gráta. Já. Já. Ætli það ekki. Og talandi um hlátur og grátur, grímurna tvær og logo. Gaman tráma. Já, og hérna, einkennismerki leikhússins. Eigum við þá ekki að skella okkur í lestur á gaman trámanu tvískinungur, eftir Jón Magnús Arnarsson. Gerum það. Jú. Já, við ætlum bara að kynna okkur örstutt áður en við hefjum lestur. Ég heiti Þuríður Blær Jónsdóttir og ég leik sem sagt Black Widow, leikkonu, sviðsmann 1. Já. Og ég heiti Haraldur Ari Stefánsson og ég mun lesa fyrir Iron Man, leikara, sviðsmann 2 og Hulk. Ég heiti Jón Magnús Arnarsson og ég mun lesa leiklýsingar á verkinu. Það erum það að byrja bara. Þá hefst bara lestur. Og það kemur hérna fyrst lofvörða leikir, það sem var og það sem er orðið.
Porta bak við tveggja hæða hús, ruslatunnur, dimmt og vott. Upplýstir gluggar og annarri hæð, svalir fyrir miðju. Risastór diskokúla hangir út glugga vinstra megin. Kóngulóarvefur, svartur og ögn silfraður kemur úr lofti. Flækist utan í svalirnar hægra megin og hallast niður að sviði þar sem hann strengdur í gólf. Hallast það mikið að auðvelt að skríða niður með höfuðið og undan. Grímuparti í svala íbúðinni, diskoljós og kliður, dempuð músík. Iron Man, járnmaðurinn, Marvel karakter, leiðtogi Avengers, kemur fljúgandi ofan af sperrulofti meðfram öllu húsinu, lendir tignarlega í miðju porti, vélbúnaðurinn í búningnum heyrist hægja á sér. Dempuð músík úr grímupartíun og hæðinni fyrir ofan, horfir í kringum sig, skoðar sjálfan sig, hendurna, fæturna, kemur auga á nokkra takka úrliðnum, ítir á tvo þeirra, ekkert gerist. Ítir á þann þriðja, flugbúnaðurinn kveikir á sig og hann þeytist aftur á bak, lendur á ruslatunnu með látum, komískur að sjá, bröltur á fætur, sest á eina ruslatunnuna. Black Widow, svarta ekkjan, Marvel karakter, aðal andstæðingur Iron Man. Kemur fram úr grímupartíinu út á svalirnar, horfir til himins, teygir nautnarlega úr sér, horfir í kringum sig, ræskir og skirpir, beint á Iron Man. Hann lítur upp undrandi, hún þrýstir sér að vegnum, felur sig. Hún fylgist með honum og kemur svo skríðandi niður vefinn. Hann í þungum þöngum og tekur ekki eftir henni fyrir hún komin langleiðina niður. Þá stekkur hann á fætur og beinir að henni hendinni sem í magma blast vopnið hans. Hún stekkur létt niður á jörð og beinir hendi að honum sem í eitur vefs skot. Ofurhitju standoff, spenna í lofti. Svaladyrnar opnast, partitónlist og diskoljós fylla húsasundið. Frankenstein birtast á svölunum og ælir yfir handriðið. Þau hrökklast bæði frá, full viðbjóðs. Frankenstein fer aftur inn, svaladyrnar lokast, horfum stund og kort annað og fara svo að skellihlæja. Hæ. Hæ. Sétturinn hvað þetta er spacea party. Þess vegna kom ég út sko. Af því þú ert ekkert spaceaður. Einmitt. Hver þú? Hver ég eða hver ég? Hver áttu að vera? Ég á að vera Black Widow, aðal andstæðingur þinn. Og ég ætti að vera löngu farin heim. Nú, partíið var að byrja á nóttun svo unga án lyktar henni af legköku. Annars berðið þið furðu vel meðan við hvað þú hlýtur að vera skítrættur. Ég? Við hvað? Nú mig. Ég erki óvinur þinn og þú ekki með hjálminn. Ég gæti, ef ég vildi, kyst þig. Kyst mig? Já, ekki kosinum. Hárhraða gaseitrúði, instant krampa áhrifar heilasellurnar sem fyrir blastinu verða. Neikvæð RNA speglunarboð neyða alla vöðva til að stífna. Ísköld krumla læsist hjartað þegar það fer að pumpa blóðin í sjálft sig og að lokum tætist upp á því rifjahylkið meðan heilin implótar í tryllingslegri rafsúpu. Viltu smakk? Nei takk. Ég að fljúga. Þekkir eitthvað uppi? Enginn þekkir mig. Ég rússnensk ninja sem búið að genabreyta í háþróaða drápsvél með aðeins eitt takk. Og hvert það? Að deyða þig. Ég ekki svo auðdrepanlegur. En ef ég býð lægri hlut lifir andi minn áfram. Því undir þessari stálklaka brynju sem ég byr utan að mér býr eldhugi. Heitar en magmaþrýsti hreiflandir undir fótum mér. Sterkar en chilisúpa númer 5 á Bantai. Hættulegri en T-rex með demantstennur. Fyrir nú utan að þú drepur mig þá missir þú allan tilgang. Hvað gerir háþróun ninja og genabreytt drápsvél eftir að höfuð óvinarinn eru dauður og takmarkinu er náð? Leggst kannski melduna? Ha! Ætli svarta ekkjan finni sér ekki annan maka. Trúðu mér eftir mig missir heimurinn dampinn og dagatir glata lit. Stólið. Já, en fyrirparturinn hafði eitthvað, nó? Nó, mér ekki bara skáld bak við allt blingið. Leiddist þér hún í skúffunni? Já, ekki skáldhundar vanlega alveg út úr skúffaðir. Af hverju ert þú ekki í partíinu? Lent í frumspekjulegum rökræðin við Wolverine ódauðleikan. Hann þóttist vita betur. Fór svo í pyrrurnar á mér og ég beilaði hingað. Ég hefði ekki haldið að þú væri típan sem með pyrrur. Jú, alveg hryllilega pyrrur. Svo er þetta líka svo skáldlegt port að ég bara varða kíkingað. Svo ég flaug niður. Og ertu að fá einhvern yrkislegan innblástur? Nú þarf ég þess ekki. Hefur þið eitthvað tíma langa til að skríða burt? En í afkima bælisins, út á miðju vefsins, þar sem veruleikinn berst aðeins til þín sem titringur lítilmótlegra fluguvængja. Og þar slekkur á skynjuninni,
hamstrar súrefni, heldur niður í þér andanum þar til augun verða blóðhlaupin og öskrar hljóðlaust þar til enginn heyrir í þér. Nei. Hefur þú eitthvað tímann lent í því að þurfa að hnerra en geta það ekki almennilega og það ekkert ljós í kringu þau nógu sterkt til að ljósta bifárin snöggvíbri þar til tilfinningin fyrir ófullnægju verður yfirþyrmandi, svo blindandi skær í ljósleysi sínu að þú myndir kveikja í 100 ára gömlum álmi til þess eins að fá að klóra þér? Nú, sér eftir lífiðinu sem óbreyttur borgari? Nei, vildirðu að þú værir ekki ofurhetja? Nei. Langar þið stundum að vera kistur ekkjukossi og deyja? Já. Dreymið þið að vera svift upp til skýja af ofurhetju? Nei. Það má alveg ræða það. Finnirðu fyrir jarðskjálftanum? Bara innvortis. En þú? Nei. Ég á nálótt upptökunum. Hver ertu? Járnmaðurinn. En þú? Svarta ekkjan. Nef brotar snertast. Fjórir fægðir stjörnurík speglar stara, svalahurðin þeytist upp á gátt, partitónlist í botni, húsaportið fyllist diskóljósum, glaumur og gleði, hróp og köll. Drakúla kemur fram á svalirnar, ælir ótrúlegu magni af blóði yfir svalahandriðið og þekur þau gjörsamlega, skyndilegt myrkur, þögn. Baksviðs, ljós kvikna á sviði, á sama andartaki koma sviðsmenn inn og fara að bjástra við leikmyndina. Oj. Djöfell ég þreyttur á þessu flóði af blóði. Hvaða hábölvaða hugmyndasmið datt í huga blanda saman sírópi, sápu og rauðum matali til að nota leiksvið? Drakúla. Ekki var hann þetta ógeði sjökk yfir sig allan og ég hættu að renna á ódauðlegan skallan eins og ég hafi verið að klifra nakin í gömlu grenitré út úr klístraði fyrir ofan og neðan hné. Myndi það drepa hann að gúgla? Drakúla? Nei, hann myndi líklega að slifa það af. Takka það bara fyrir að vera ekki ein af kellunum sem þú þetta búninga blóðbað. Og þú bara gefið þið það þessi kella sem gerir það? Já, í þessu tilviki eru reyndar þrjár búningadömur sem gera það. Það gömlu skruggur, urður, verðandi og skuld. Æ, þú veist vel að þeir heita Unnur, Valgerður og Skúli. Leikari og leikana horfa hvort á annað á nærfötunum, hlaðið andartak, leikari stelur kossi. Farðu frá. Come on. Fokkastu frá. Leyf mér að kyssa þig. Hey, nei. Ertu með standpínu? Af hverju má ég ekki kyssa þig? Ef þú leyfir mér að sparki þig. Þó ég sé með utanúliggjandi axlunarfæri, þá óþarf að sparki þau hvenær sem færi gefst. En þú liggir svo vel við höggi. Eða lava. Takk fyrir að taka allan vafa hvað þú ert glötuð. Þó mér að elskuðin hötuð. Alltaf að pína og pota. Hey, aldrei óta ég þó tota. Eins og þú sem ætlast til þess að opna öll sesamhlið sveiflandi töfrasprota. Og þar með vinst önnur lota, bravo, Black Widow. Æ, vert ekki svona mikil róla, mannsveskja. Já, var það ekki. Reyna að forðast rifrildi og kemur út sem liðileskja. Veistu hvað er að versta? Lafpunkur. Nei, það er þetta. Að umbreytast úr ofurhetjum í gungur. Hvað áttu við? Æ, ekki neitt. Come on, tjáðu þig. Give me a break. Sjá þig. Sleft þessum leik. Misturðu málið. Nei. Málið bara þessa dagana líður mér eins og ég sé tvö þrætu epli í alltof þröngri bastkörfu á stórkarlalegri mjöðminni og innsveitakonu, í störu keppni í neðamyrkri með stigaskor á kaldhæðninni. Og sama hvað ég reyna að rifja upp, þá man ég eftir nándinni. Og þá stingum milli rifja að ég hef einhvern veginn óafvitandi slökkt á hlýjunni, stigið út úr náðinni, mist af bráðinni á meðinni gerði að henni. Og sorgi að ég reffi því í þriðupersonu, en hvað var það sem ég ekki gaf henni? Sko mér lífið bæði eins og salerni með kólnandi setu og balrokki með glóandi svipu, eins og kærasta og viðreynslu, eins og óbreyttum borgara og ofurhetju, eins og heigul og hetju, hliðstæðum heimum í súrrandi sjálfældu, lítið speil og sé andhetju. Mega það eitthvað sens? Já. Veistu hvað mér langar að gera akkurat núna? Ríða mér. Alveg í klessu. Rítu mér. Fokk hvað vort heitur. Leikritið. Hölk rekur upp ómannlegt öskur í fjarska. Kóngulóar suggar þjóta upp veggi, gullin rautt stjörnuhrap á himni. Baksviðs. Leikkona. Fyrst þegar ég leiti augum, tókstu mig á taugum. Kannski nettar ígjur, ég var umkringd flottum gaurum, skaufum. En það var eitthvað við þig. Hvernig hjálmur huldi hárið. Hversu rautt í bland við gullið
og gæjalegt glottbrosið sem fekk mig til að staldra við, skima upp og niður þig, læsast svo við augun þín, horfa á þig, horfa á mig. Og lítil púpa bærði á sér, innst í innsta kjarna mér, fiðrildi sem breytti út vangi, tókst á loft og lenti á þér. Þegar ég sá þig, var ég frakkur, ekki málið. Pínu efinn sem varst út töff típa, svo ég stökk og svarf til stálið. Siksakaði til þín með þanin kassan, með fullkomlega syngað mojo, hug, sál og allan pakkan, búm, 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 gegnum bassan. Eða var eitthvað skala og hversu svalur dútti er eftir að vera þá. Það búm, sprakkan. Grímupartíi svignaði sem geimljós kringum massan og þar varstu í allir einni dýrð á vefstól. Kjálkjuminn og tunga, teiknumundu duttu on flow, teiðin í stelði svo þetta ekki vandró, sniffaði, smellaði, ræsti mig og sagði cucumber cool, hello. Þú lest eins og ég hefði brugðið þér. Þú snöggast þetta game face á. En ég sá ég hefði brugðist þér. Og vá, ég bara sjá það núna hvernig þú varst alveg frá byrjun. Alveg frá blábyrjun að festi í mig stjórnunastrengi, jafnvel því ég gaf þér undir fót. En meira sem þetta var girnileg gulrót. En allavega, ég náði aftur mínum vopnum og kortir í seinna lagstu af vefstól. Einhver hluta vegna gæti ég ekki hægt að sjá fyrir mér sógin sleikjó. Samkennd í strópinu. Sveittir dans stríslar í slómó, grændandi hvort annað gáskafull, ó þú þó, svo ógó rómó í raun að vanga vilt við tekno. Kleópötru kynþokki. Og fabulous faró. Ég til ef þú ert til. Let's go. Meira koma mann bara það góða. Eða afmyndar hið vonda. En í viðlíka rússíbanareið þá skildi engan undra. Hlaðið andartak, leikari og leikona er við það að kyssast þegar að gríðalegt öskur heyrist. Hvað var þetta? Nei. Úps, fyrir ekki að ég... Hvað var þetta? Nei. Hvað? Ég verð að segja þér svolítið. Hvað í gangi? Ég á kærasta. Í alvöru tala? Þú verður að forða þér. Ætlar að fara með honum? Nei. Ég og hann eigum enga framtíð saman. Aðeins fortíð. Annað en við. Annað reiði öskur skekur sviðið. Drífðu þið nú. Hittu mig upp á þaki á miðnætti. Þau eru við að kyssast þegar enn eitt öskrið glímir við þau hrökkvaði sundur og taka á rás. Myrkur. Leikritið. Black Widow og Iron Man hlaupa upp á þaki og leitað undankomuleið. Hún er blóðurisa og í tættum búningi eftir átökin við Hulk. Þau eru skelfingalostin en full eldmóðs. Ég hef aldrei verið jafn hamingjusamur og í kringum þig. Látt ekki svona. Léttleikandi, lifandi í kringum þig. Come on. Allt hverfist þig. Ég... Einmitt þú. Þú hefur fyllt mig, flætt mig, fundið mig. Mér þykir þú. Já, kláraði setninguna. Finnst þú Já. Svo... Þykir þú gullamanni? Æ, kóða, dreftu mig ekki. Ég elska þig. Ég elska þig. Ég elska að elska þig. Fiðringurinn nær. Frá toppi. Til táar. Frá mötli. Til mána. Ég elska að elska þig. Dyrka að heyra mig segja, ég elska þig. Ég má það. Hvernig eyru þín lepja orðin. Sver mig langar að leggja á borðið. Eta mamebaunir. Epleitik. Eftirrétt. Kaffi. Herðu, sorry, smá time out. Bara aðeins sko hérna, með þennan part hérna. Er hann ekki svolítið skrítinn? Skrítinn? Já, þetta virkar eins og svo mikið stílbrot. Já, ég meina eitthvað textin orðin uppskrúfaði. Já, og allt í einhvern veginn rýmar allt. Já, kannski svona pínur svona ónatúrlísk, þessi skyndilega ljóðræna. Þessi andlega, sálræna, huglæga hringjækja. Já, bara verulega ónatúrlt eitthvað. Það er eins og að blæði á milli. Blæði á milli? Eins og þú sé ekki ástfanginn. Allavega ekki sjálfviljugir ástarfangar. Eldstaðið kulnar. Hjúfra mig í fang. Og hágræt. Af móður sýkislegri kátínu. Sturlaðri eftirvæntingu. Bráðbættri villisveppasósi. Erum við lausa skrúfu fyrir þér? Forhersta manntetur. Kæri mig vessaslettur og þó að það væri tertufretur, mökkflotti melur. Heldur betur sem þú kveikir elda nú og vetur. Hvert nákvæmlega er þitt aðsetur? Langar að leggja inn beðinni. Í þrýriti. Breytt lögheimili. Lagskipti bræðlaukur. Hvernig þú vippar eggin mín, þú mildi mortélstautur. Sprinklandi salti, sykri og kæruleysi, móðmjúki chíagrautur. Ég elska að vera þín og það er mín. Allra heilagasta von og vissa. Að verði vinkona þín. Sólin skín og ég er topp tíu ástfanginn. Sjálf viljugur fangi ástarinnar. Þú glóandi gróður beð ástar minnar. Vökvum.
tökum upp föggur og förum, fríum okkur ábyrgð og ferðumst, upplifum heiminn úr lestum, eignumst augnabliks heimili og tökum á móti ókunnum gestum, með virtum, virkjum velvildina og eldavélina og víðsýnina, áður en við lokum okkur af og horfumst í augu með ástfangnina, efnafræðilega klikkunina. Bræðum sálarskurnina. Dettum og ný gjörvalla sprunguna. Og mölum öll okkar ungæðislegu bein. Verum flott. Og fitt. Og fokk. Og feimin. Verum leim. Ég er geim. Ef þú ert geim. Að skoða heim. Og kynnast heim. Og byggja bíli. Og fara svo heim. Verum glöð. Ég ætla ekki að ríma við gröð. Því ég svo ódreiknanleg og snör með svör og salífudropa á hverri þrung titrandi neðri vör. Engin mör og ekkert mar, laus við mör og komplexa, Silkiþrykk og salíbuna fullkomin í allan stað. Nei, mínu sagði það. Mínir gallar eru minniháttar en þó þar. Rétt nóg til að koma í veg fyrir minnimáttakend þína, my love star. Ég elska, elska þig. Get ekki sofnað fyrir elskunni og þó hrýtur þau ei. Mér hreyfið þau á sessunni nema rétt mátulega til ég átti mig á að þú átti mig. Blessunin. Jesús góður blessunin. Ó þú allra heilagasti æðri máttur. Svignandi hlaðborð innri þróttur. Drekk hlaðna altóm. Funafákur. Drutninga dragón. Dreftu mig ekki, sæti strákur. Nei. Iron Man og Black Widow snúast til varnar gegn Hulk. Hann birtist sem risastór og grjótvöðvaður skuggi sem skríður yfir þakbrúnina, breiður úr sér í fullastærð, hniklar vöðvana og hlær eins og grjót. Ljós slökna. Hulk heldur áfram að hlæja góða stund í myrkrinu. Leikritið. Hulk leitar að Black Widow allt svið. Eltingaleikurinn berst út í húsasund þar sem Hulk nær loks í skottið á henni. Hvernig gastu gert mér þetta? Ég næði líka klókollur. Ég elska þig ekki lengur. Reynda fucking fatta það. Við þrætum endalaust þar til þú springur og þá taka öskrin við. Skítrætt við þig í þessum ham. Og þá bara í lagi að fara að ríða ykkur random gaur? Hann engin random gaur. Hann Iron Man. Og við erum ekkert búin að gera, allavega ekki enn, það kemur alltaf einhver og truflar. Hulk öskrar bræð og reiðir til Huggs. Black Widow grípur í handlegginn á honum og stöðvar Huggið. Nei, ég neita að vera fórnarlamb og jafnvel þú ert ekki nógu sterkur til að taka á því þessa byrði. Ekki aftur. Þú átt ekkert betra skilið. Þú átt mig ekki skilið. Hulk ærist og skallar Black Widow. Hún hvæsir og bítur Hulk í kinnina. Hann rífur hann af sér og hendir inn í jörðina. Þetta það sem þú átt skilið. Hulk sparkar af alefli í Black Widow aftur og aftur. Friðarspillir. Hulk tekur tilhlaup, hoppar svo jafnfætis með beljandi öskri og miðar beint á höfuðið á Black Widow þar sem hún liggur í blóði sínu. Ljós slökna þar sem Hulk í miðjustökki. Sviðsmenn. Sviðsmenn eru undirbúa næsta atriði. Wow. Jöp. Yep. Brútal. Svolítið. Æ, ég veit ekki. En það? En maður ekki alvanur að sjá verra og miklu verra í leiksýningum? Stöðut, rung, morð og bellibrögð? Bellibrögð í eintölu væri ballarbragð. Faktíst. En það svolítið öðruvísi að vera vitnið að svona rosalegri dramatík í raunveruleikanum. Samt á sviði? Já, en samt raunverulegt. Samt í leikhúsi á sviði? Já, og hvað? Hvað máli? Ég veit alveg, ég vinn hérna. Nei, bara. Var að spá hvort þú verir að rugla saman raunveruleikanum og leikritinu. Ha? Nei, bara, ég meina, hvað raunveran annað en leikinn? Faktíst. Annars frekar tæft að ætla að fara að segja mér eitthvað skilin milli raunveru og leiks. Hvernig þetta tvennt skarast aldrei óljósar hann á þessu vinnustaf? Ég gerir mér alveg grinn fyrir því að þau, þessi hérna tvö sem vorum að horfa að rífast, áður en ykkur bráttur rekinn setti hjaldilinn á, reynda gott lag og átti furðu vel við svona akkurat þegar vorum að tala. Svolítið flott endanóta að þannig séð. Nema þau að við hætt að tala út af því að lagi sem var sett á, sem að já, þegar ég spáði því, eru þetta eina lógiska skýringin. En þau sem sett eru par í alvörinni á sama tíma og þau eru bæði leikarar sem að vill svo til að þau eru að leika par í leikriti á sviði þessa leikhús. Hvað svona flókið við það? Ekkert. Þess vegna hefði ég undrað mig á því að þú hefði verið að ruglast eitthvað. Þegar þú verið hérna jafn lengi og ég, þá fer að gera æ skýrari greinamun á því sem að gerist á sviði og utan þess. Hvað raunverulegt og hvað ekki? Þú svitnar. Já, það ekkert, það bara svo sterkar perurnar í þessum nýju köstrum. Já, ég svona venjast þeim. Venjast þeim aldrei. Annars alltaf nótt í leikhúsinu. Ha? Þetta myrkrakassi.
byggður til að halda burt öllu ljósi, nema gerfiljósi. Annars ríkir svartnætti. Í byrjun var tóm, svo kom ljós. Eða var það orðið? Allavega, það hefur eitthvað orðið. Svört ekkja í gerfiljósi, ljós, móðir í svartamyrkri. Ég held fyrst að þetta setja upp leikrit ofurhetjur. Já, menur allt leikriti væri svörtu ekkjuna og Ironman. Já, það hefur verið svolítið spes. Reyndar. Ég held jafnvel að það verið að setja upp Rómeó og Júlíu, nema með ofurhetjum. Út af svalasinni? Já, óhjákvæmilega að vakna þau hugrenningatengsl. Já, ég hef aldrei spáð því að það eiginlega ómögulegt að hafa svalasinni í leikriti á þess að vekja svona Shakespeare-hugrif. Aha, akkurat það sem ég var að segja. En maður spyr sig hvort það hefði gengið upp ef Rómeó væri Iron Man og Júlía svarta ekkjan. Eða öfugt. Já, algjörlega, það má allt í leikhúsi. Og í nútímanum. Já, en það svolítið skemmtileg pælinga því í raunveruleikanum... Menur í teiknamyndablöðum og bíómyndum? Já, sem bæði til í alvörinni. Raunverunni. Akkurat, hér, að þá eru Iron Man og svarta ekkjan erkjóvinir. Þau eru andstæðingar og berja stundum við hvort annað, meira að segja úr sitt hverju óvinargenginu upprænulega. En verða svo ástfangin? Já, alveg eins og Montagu Capulet. Úr þið Godfather? Ha, nei, ætti Rómeós og Júlíu. Já, einmitt. Já, svo kannski ekki mikið meir við þessa pælingu. Ofurhetjur eru ódrepandi yfir við Shakespeare-hetjur. Og ofurhetjur mæta alltaf á réttum tíma til að koma í veg fyrir stórslys. Já, góð tímasetning er kannski ekki að fyrsta sem kemur upp í hugann í sambandi við Rómeó og Júlíu. Talandi tímasetningu. Tveir og... Baksviðs. En ó, svo sprakk allt upp. En svo gerist þegar djammað stíft og snorkaduft. Við riðum, rifum, striðum, rokk og rólrugl. Þú varst alltaf sull, ég var alltaf staur. Óbúslega rík, þó við ættum aldrei einn aur. En ég vissi allan tíman að það færi vel eða hitt þó. Bæði partíljón og yfirgengilega skapstór. Vinir reynda vara við, við hlóum að þeim grátkór. Svo loks þegar sólargeislarnir brunnu út. Þá var komin jólasnjór. Voru það jólin þegar við vorum búin að rífast í fleiri klukkutíma. Svo marga klukkutíma að klukkan laka vegnum eins og dalíverk og ég var komin með sáran verk í brjóstið og orðin svo uppgefin af tryllingnum, öll þessi hróp og köll að tárin voru ekki einu sinni lengur sölt. Og árur okkar beggja víbruðu af þreytu og reiði. Manstu hvað þú kallaði mig, sæti? Já. Hvað var það aftur? Þú manst það alveg. Ég vil heyra þig segja það. Ég sagði þig víbra alveg hringt af taugatitringi og kallaði þig geðsjúka tíbrá. Geðsjúka tíbrá, já. Þú með þín orð, slímuga silki tunga. Best að afskrifa mann geðveikan í stað þess að reyna andartak, bara agnar ögn að skynja og skilja. Þú er aldrei skilið að ef bara reyndir væri til mikils að vinna. Frekar að hrópa yfirlýsingar, fullyrðingar, staðfesta allt sem svart og hvítt, bara trömpa þetta. Það er greinlega alveg legit. Engin millivegur eða flækjur eða multilevel að shit. Geðsjúka tíbrá, já. Meira að segja, í orða orra hríðinni getur ekki bara sagt eitthvað beint út. Hreytti frá þér eins og venjulegt fólk. Fífl, fáviti, fokkin óþveri. Æ, ég góða dreftu mig ekki. Veistu, það ógeðslega illa gert að láta eins og þú hafir aldrei hækkað rödd. Aldrei slegið frá þér. Ég sló aldrei frá mér. Manstu hvað gerðist? Eftir að þú kallaðir mig, geðsjúka tíbrá. Já, við róguðum okkur, fengum okkur heitt kakó og bruchetta með laxi og smá dill á honum. Vá, nei. Víst, hei. Nei, þú hljófst út. Djöfis humbug. Æ, snúlli, farin að færa. Nei, það ekki ég sem með athyglisbrest, spýtt skemmdar taugar og geðheilsu við að hverfa. Þægilegt, að lifa ábyrðarlaus í vakúmi. Já, það ágætt þegar þú farið að rifja upp ykkur að kjafta því. Og því ekki? Þetta var svo kósí stund með kakó og laxi, er það ekki? Eða býttu? Ættir þau ekki fram í forstofu, greifst svarta síða listræna frakkan og hljófst út? Burtu? Út í storminn. Það var ekki stormur. Nema hjá okkur. Það bara snjóaði. Feitum, hægum, flixum. Núlrok. Þétt þögn. Í jólanóttinni.
hrímaðri ástinni. Þú veldi mig. Þú flúðir mig. Það var erfitt. Lagskor í hálkunni. Það var auðvelt. Heiftin í einbeitingunni. Á hlaupunum voru hugsanirnar eins og hvirvilvindur hvítra blaða. Þetta var bara snjódrífa of stuðlarðin, hvaða hvaða. En svo dró saman með okkur. Var það því ég hljóp þig uppi? Nei. Nú, hví þá? Því vildi á næði mér. Nú, hví þá? Því ég var fíkin í fallvalt leikann. Jésús, reyndu nú að segja það beint út einu sinni. Hvað meinarðu maður? Ég var háðu dramanu, eins og þú. Ég var ekki háð neinu, nema þér. Einmitt, þegar þú náði mér. Þegar þú stoppaðir. Þá tók ég því fangir. Þá réðstu að mér. Og við grétum fögrum snjónálinum. Greifst í eyrun á mér og skelltir andlitunum saman. Yfir óhamingju speglun jólanæturinnar. Og ylfraðir þegar best mig í kinnina. Og við horfumst í augur til eilíðar. Áður nú hendir mér í jörðina og öskraðir. Meðan fortíðin át okkur lifandi. Þetta er það sem þú vilt og sparkaðir í mig svo fast að ristin brákaðist. Nettir fingur smegðu sér í stóran lófa. Þetta er það sem þú ógeðs vilt, ha? Friðarspillir. Og stilt var til friðar ókomna tíð. Svo hvarfstu inn í COVID-haldrandi. Með svarta síða listræna huliðshjúpin flaksandi. Þau þagna bæði og hverfa inn í sig og vit fortíða sem étur þau lifandi. Lag Ethereal með Hjaltalín. Leikritið. Veist þú eitthvað sem ég veit ekki? Hvernig þá? Okkur. Okkur? Hvað með okkur? Hvað verður okkur? Hvaða örlaga vefur spinnst hér stjórnlaust? Í fyrsta lagi eigum okkur enga framtíð ef þú heldur áfram að tala eins og súfisti úr eyðimörkinni. Það eina sem ég veit að þrátt fyrir okkar erkifjandskap sem Black Widow og Iron Man, þrátt fyrir allar morð tilraunirnar og loka uppgjörin, öll svikin, þá langar mig mest að sættast. Við þig. Til í það. Til í það. Þau horfa hugfangin hvort á annað. Ég sé mig speglast í þér. Gott að spegla. Speil. Hlaðið andartak, myrkur. Baksviðs. Söngatriði. Hvað er að? Ég veit hvað er að. Námdartrostnun eða? Kjaftavaðall. Veit varla hvar byrja skal. Þetta verður að enda einhver staðar. Muldra hljótt mitt kotta hjal. En þeir sterku lifa af, náttúru var. Veröld voru og veröld var. Viltum stund, en hei, tímgast þó þar. Verið áru laus í ára fjöld. Þreytt á að vera með lykla völd. Hvað býður bak við tímans tjöld? Sigur snót með sverð og skjöld. Kjólföt karlmanns nú klakabönd. Hnokki og náta hönd í hönd. En þá vínberað, fjettfaðmlag, sefur ofsa, blekar blað, veður vað, siglir haf, finnur vín, bergi af. Í dagrenningu drep á dyr með dróma og drunga depurðar. Stundum skortir skinsneiti og hugarflug til fegurðars. Hvað er að? Er það af? Eðlis trostnun? Draumsblóðbað. Ekki vitrillast nýja vegvillast við vegarkant voru velvildar. Þar stöðnuð straumhvörf, stór í sniðum, sökkva í sef og stengerast. Ó, Rómeó. Ó, Júlía. Baksviðs. Leikona liggur í vefnum í yfirgefinni leikmyndinni, að græja rjóma sprautu fyrir sig. Opnar munn, hleypir af. Missir meðvitund. Kippist til, virðist deyja. Leikari kemur aðvífandi, hristir hana til, reynir að vekja til lífs. Heldur af hann í örmum sér og gólar. Tekur rjómasprautuna úr líflausri hendi hennar, opnar munn, hleypir af. Missir meðutund, kippist til, virðist deyja. Leikona vaknar til lífs, hristir hann til, reynir að vekja til lífs. Heldur á honum í örmum sér og skrækir. Tekur rjómasprautuna, fyllir á, opnar munn. Hleypir af, missir meðutund, kippist til, virðist deyja. Leikari vaknar til lífs og leikurinn heldur þannig áfram og endur tekur sig á víxl. Sviðsmenn. Annars virðast þau nærast á þessari spennu. Menurðu í leikritinu eða þau hérna parið? Ég að tala parið. Bendir á leikara og leikkonu þar sem þau liggja í vefnum enn í sprautu hringekjunni. Þau? Já, leikaraparið. Ok. Það eins og ógæfan viti að þú ekki ódauleg.
Ok, vá, sorry, en ertu örugglega að tala parið? Vá, já, ég að tala parið, þessi hér. Í leikritinu? Já, í þessu leikriti. Þessu? Já, sem verið að æfa. fannst þið smá eins og verið að minna þessu hér? Eins og okkur? Ha? Nei, bara, en þau? Þau hver? Nú þau? Hvað með þau? Hvað gerist með þau? Ég var að útskýra það. Ok, nú skil ég ekki neitt, sko. Veistu, ég held að þú þjáðust að D-vitaminskorti eða skýrbjú. Hvað sem það vantaði í vítamín. Herðu, róa sig. Ekki mér að kenna að gerviljós gefi ekki D-vitamín. Ég var bara að spá í þeim. Hvað með þau? Þau eru ekki persónur í leikriti. Þú eru ekkert að segja um þeirra örlög eða framvindu þeirra prívat lífs. Nei, nei, ég geri mér alveg grein fyrir því. Ég ekki húshorn. Ég bara spá. Sem einhver sem að vinnu með þeim og í kringum þau flesta daga, líka helgar. Já, allt í lagi, ég ætla ekkert að æsa mig, spá líka alveg hvernig fer fyrir þeim. Aldrei vita neitt par sem rífa svona mikið. Og svona heiftarlega. Hryllilega heiftarlega. Af hverju hætta þau ekki saman? Eða gifta sig. Eða taka pásu. Eða fyrir ákjöf. Eða fara bara í pásu. Það svo nærist á óhamingju hvors annars. Kannski eru þau óhamingjusöm, sitt í hvoru lagi og kunna bara spegla það. Já, það ekki sama og að nærast á óhemmingju hvors annars? Semi. Munurinn kannski helst hvort þau geri hvort annað óhemmingjusamt eða hvort að þau séu óhemmingjusum sitt í hvori lagi og kynnti því undir óhemmingju hvors annars. Först í sjálfmeðvituðum sjálfshatur speglasal. Bottom line. Þau eru óhemmingjusum. Já. Baksviðs. Lag Tomorrow's Song, Ólafur Arnalds. Ég aldrei eins einmana og í kringum þig. Gerðu það. Tóm eins og opin gröf kringum þig. Allt snýst þig. Einmitt þú hefur holað mig, holuna þína, holurnar þínar. Mér þykir þetta svo... Ekki dirfast að klára þetta. En ég elska... Ekki dirfast að klára þetta. En hvað geti þú sagt? Hættu að tala. Hvert orð eitur. Tungan rýtingur. Segðu af þér, stráklingur. Segðu af þér, nýðingur. Þessi kvolpa augu og mannlegt skinn þó brennist eins mökkur munninn. Orðin öll svo slepjuleg, manipulerandi, viðbjóðsleg. Af hverju ég? Gerðu það. Þetta ekki hægt. Gefðu mér ró. Gefðu mér frið. Gerðu það. Gefðu mér grið. Ég vil ekki leika við þig lengur. Það húmar. Það kallaði henni mat, krakkarnir stökkva af stað, æsingur dagsins og spennan fuðruð upp og við erum löngu búin að kenna hvort öðru allar óskrifuðu leikvallareglurnar, búin að kenna hvort öðru allar óhömdu tilfinningarnar, visnaðar. Gerðu það, hleyptu mér heim, þar sem allt leikur í lindi. Þar sem ég þarf ekki að díla við dynti, þar sem hjarta mitt þar sem ég myndi, þar sem ég líður ekki eins og portkonu fullri af rusli, fullri af jukki, brundi, áður en dymdi. Ég neita að gefast upp á okkur. Held fast í vonuna. Já, ég veit, en baby, stundum eru vonir aðeins draumar. Einmitt. Og draumar einbeittar martraðir. Og skuggar lengjast í sólinni og krakkar finnast lemstraðir. Og við horfum hvort á annað skilningslaus, með útrétta arma en handalaus, með illvirkjan, hneggjandi í tómum sölum, fóstrandi harma og gleðisnauð og þekkjum ekki okkar nánustu. Ástin mín, hættu svo. Þegiðu, haltu kjafti og hlustaðu. Má ég heyra mig tala? Eða viltu mig mállausa? Rænda röddu, umkringda þínum orðum, umkomulausa, blekt kona í blek búri með sögnum, afturbeigðu sjálfi, nöðrum. Horfandi á myrka skrúðgöngu makalausa með öðrum eins fyrir komið konum. Hlekkir, bókstaflega prentaðir áskinnið, varanlega, varalega, að meistaranum málglaða. Sífellt krafa að sitja fyrir svörum, án áheyrnar, án svara. Getur ekki talaði út úr þessu. Né mig inn, né þig inn í mig. Búið, basta, náða. Sko. Leikonu öskrar skelfulega. Myrkrið,
myrkur, öskrið heldur áfram og deyr út. Sviðsmenn. Það ekkert annað. Nei, heldur betur ekki. Það rosalegt að hlusta á sömur yfirildin þeirra. Ertu mikið í því að hlusta á þeirra tal? Tal? Maður gerst þau ekki hjá því, þetta ómar allt húsi. Það var samt ekki alltaf svona. Nei, ekki alltaf. Ég er neins að segja frá einni sminkunni frá því hvernig þau kynntust. Áttu víst ykkur að undrum hlaðna ungnótta sem þeim leið eins og ofurhetjum. Hún hafði verið flott pía með fallegt bros, dökk yfirlitum og dulafull. Og þessi fyrsta nótt hafði verið töfrum slungin. Vakið með þeim yfirnáttúrulega kendir, eitthvað fítónskraft sem hafi jaðrað við ofurkrafta og ódauðleika. Þeim voru allir vegir færir, eru spunnu sinn veralda vef. Og þannig flugu fyrstu árin hjá í samheldni og fögnuði. En það styttist í fyrstu sprungunar. Hann vildi til að hennar megin í vinaópnum voru víst allmargi prakkarar. Og fljótlega hún dregið sinn mann mikið með á djammið, kynnt hann fyrir nýju lífið þar sem var stanslaust partí sem stóði við dögum saman með fullta nýjum vinum sem voru allir jafn lost, þessi krakkar, en samt voða beigð, en alltaf eitur hress og það gildi þau öll. Öll þessi samdjam feðruðu öldruð fyrir aldur fram börn með klúbærista drætti, svo skap stóra og ofsafingin, þó auðsærð og undir ljúf, útur helluð og góð á því, lífsreind en vá, samt ekki. Svo vildi líka sögunni hún hefði verið illa haldin af athyglisbresti og fljótt verið að nota spýtt. En notuði mikið spýtt sem sagt ástaf því að hún hefði verið massífu stóner eftir því sem hann segir. En já, hún hefði farið að nota fíkniefni allt öðruvísinn hann og fljótlega orðið hálf klikkuð af stanslausum vökum dögum saman og oft taldi hún mikið rifrildi skýstlingu sólarhingunum saman, föst í lúpum eitthvað sem var sagt eða bara tóni sem eitthvað var sagt í án þess að nokkuð tíman að komast að neittni niðurstöðu og þannig hafiðu tussast í gegnum næstu ár með tilherrandi útendingum úr foreldrahúsum og fyllir í rifrildum og kynsjúkdómum eftir framjóöld og bara öllu þessu djúsi stöfi sem nýstlusambönd byggjast á og að meðan var teppið rosalega ójæmt og hreinlega hæðótt af öllu draslinu sem var skóplaðar undir það til að já, maður fyrirlega bara Hjást þér að segja frá því? Nei, kom hún. En hérna, eitt kvöldið eftir þriggjadaga kókvöku, hann kemur hann að henni að skoða klám og fróa sér í litla herbygginu sem leiði sér upp í öskuhlíða á milli lífs- og dauðakverinu, eins og það eru oft kallað, sem er ekki svo fjarri lagi. Og við tekur nætulangt rifrildi í pínuponsu skjannakvítu herbyggi sem Sumanætu sólin lýsir allt upp og þau gjörsamlega fríka út á hvort annað. Og hann rýkur út og felur sig í gjóti í öskuhlíðinni og er að klára úr kókpokanum, hlustandi eftir þyrlum þegar hún hringir og eipsittar á hann og segist muni skera sig framan og hringja svo á lögregluna og segja að hann hafi gert það. Svo hann fer tilbaka, alveg brjálaður, og þá situr hann upp í rúmi að klára síðasta grasið sem hann þurfti til að ná að sofna. Og þetta á hún vita að mæta vel. Og svo að hún brosaði, einhverju helvítis hæðinis brosi sem hafði fengið hann til að missa það og stugga aðeins við henni. Ára hann að hljúpa aftur út í öskuhlíðina með hann að skjögrandu eftir sér, öskrandi, kott aftur, stoppaðu, gerðu það og loks fyrirgefðu. Og þetta fyrirgefðu hefði verið svo rangt. Hefði skorið sig svo í hjarta því ef einhvers var að fyrirgefa var það hennar. Og hann sagði að öll hans viðbrögð einnig öskrað, hættu núna, stoppaðu, snúðu við og opnaði faðminn. En hvernig furðileg rödd hefði unnið? Stór furðileg rödd sem sagði, nei, heyrðu kallar minn, nú komið að því. Nú hætti það að fokka í hvort öðru og þú eru bara sætt að við það ef þetta endar hér og nú og sér þess að flottu hettu beysu aldrei aftur. Og það var leið og hann fann hvernig hún sárnaði peysumissirinn sem hann gerði sig grein fyrir því að sálans væri dauð, tilfinninga endarnir sótsviðinir og ekkert yrði nokkuð tíman samt. Svo hann faldi sig í runnunum og hlustaði á hann að kjökra brotinu röddu fyrirgefningu fyrir að hafa verið lamin. Það til röddin fjarlæðist og dó út. Nú, hvað, sagði hann eitthvað annað? Það fyndi að þú skuli minnast að það. Fyndi hvernig sami atburðurinn skekkist mikið í einhliða frásögn. Já, fyndi já.
nema það hafi verið tvær jafnvalid upplifanir. Tveir einstenglingar sem lentu í sömu situasjón en upplifuðu bara rosalega ólíkt. Einmitt. Hún nefnilega trúði mér fyrir því að þau hafi kynnst eina undrum hlaðna, ungnótt, þar sem þeim hafi liðið eins og ofurhetjum. Hann hefur verið sjarmerandi og flottur gaur, þrátt fyrir að þjásta Pétur Pan syndrómi og draumaskipbrotum, sem var samt dramatískara en að hljómaði því að hann hafi einnig hneigst til leikrænnar sjálfsorkunar. En já, þrátt fyrir það hafi hann verið mjög sjarmerandi, þrælfyndin og skemmtilegu gæi. Henni hafi liðið eins og líf með honum væri eitt langt skýjaskokk. Á þess nokkur tíman það bregða niður fæti í hversdagsleikan. Hún hafi aldrei kynst öðru eins. Og fljótlega liðið sem hjarta sitt væri að sveifla stryllingslega í vindinum í körfu úr basti í adrenalínkasti. Svona fyrstum sinn allavega. Hann hafi nefnilega verið umkringdur allmörgum prökkurum og fljótlega farið að draga hana með í stanslaus partí sem hefði staðið við dögum saman en það virtist bara vera það sem hann og þessi svokölluðu vinir hans gerði þar sem það þótti ekkit tiltökumál að hrúa dufti í nebban eða troða epilum upp í raskatið á sér og hann hefði fljótlega farið að ríða sér harkalega og hún hefði fílað það því þetta var nýtt og spennandi og þau hafi líka bara náð ótrúlega vel saman í rúminu þrátt fyrir allt, hlýjan í hörkunni og allt það en svo hafi þetta stundum orðið of mikið. Sérstaklega þegar þau voru búin að vaka lengi og nándinn og hlýjuharkan löngu gufið upp og það eina sem gneistaði á milli þeirra var sturluð spýttgræta sem snerist bara að losa þessi grr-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 
á klósettið og hann eitthvað verið að dunda sér fram í stofu. Hún vissi alveg að nú tækjum við nokkri tímar af þjónustu við hann grjót, harða, dópaða titling. Svo hún var að hressa sig svolítið vel við og reykja nokkra sígu út gluggann því að það var ekki víst hvernig hún fengi næst að fá sér smók. Og svo kemur hún fram og þá hann að skoða klám í tölvunni og greinilega komin í bónir og hún öskrar á hann hvort að hún sé ekki nóg og hvað sé við þessar ógeð smátæfur sem kveiki svona í honum og það heyrðist alveg á því hvernig hún sagði það að þetta var ekki í fyrsta skipti sem að klámneysla hans hafði verið til umræðu. En þá snappar hann á móti, hrekkur í baklás og grípur til varnarreiði, sakar hann um lágt sjálfsmat og hvernig þessi stöðt verið að búa til dræsudrama og óraunhæfar kröfur á hann að halda brotinni sjálfsmynd hennar saman og hvaða rugl sé í gangi, þetta sé bara klám og ekkert sem snert hann á nokkurn annan hátt en blóðflæðislega og hann hafi ekki geta beðið eftir hún kæmi út af klóstinu svo hann geti rifið hana í sig og hvað í andskotans fokkin djöflunum fokkin málið sé og á meðan hann gusar sótspíu í klósettið af hertum æsingi þá mallar hún síðasta grasið hans og að smóka nautnalega í rifnu mínipilsi með marbletti á hnjánum sem honum fannst pínu sexy og kolrangan hátt vitandi að hann þurfti þessa síðustu grasklippu til að sofna. Svo hann bombar hana tvisvar í andlitið. Já, heyrðu hérna, til að hafa allt upp að borðum þá reyndar sagðist hann að bomba hana tvisvar í andlitið, svona orðaði akkurat svona, bomba. Ok. Já, hann sést, hann hafi rifið í hárið hennar, ríkt höfðinu aftur og bombað hana Við þú, af hverju breyttirðu frásögninni hans? Bara pjúra meðvirkni. Gamla stráka samstæðan. Ekki í lagi. Bara alls ekki. Nei, ég veit. Ógeðslega glata. Og sem sagt, já, gert það áður en að hann hljóp út í öskjuhlíð úr hverfinu á milli lífs og dauða, sem er alveg sammála að er frekar viðeigandi. En hún hafi elt hann til að koma því frá sem hún þurfti að segja. Í eitt einasta skipti, frá sér á skýran og greinagóðan máta, því þarna fekk hún algjörlega upp í kok í fleiri neinum skilningi. Að þeirra heiftar hlýju og skemmandi líferni. Og það síðasta sem hún þurfti að gera var að tjá sinn hlut og stíga svo af hringikjunni. Svo hún elt hann, ælandi fúgarðaflaumi, svo viðurstyggilegum að fyrsti bekkur í hjallastefnuskólanum sem var aðna í bekkjafjörð fekk terrorsjokk. Nema svo missir hún af honum á einhverjum göngustígnum
Og þá rennur af henni mesti trillingurinn og hún svona skjögrar skólendið í skræpóttri hettupeysu sem hann reyndar átti en alltaf með þessa óþægilegu tilfinningu að einhver væri að fylgjast með sér úr fjarlægð milli trjánna. Hún sagði að sólin hafi verið sjúklega heit og hálsinn alveg skraufa þurr og hvítt munnvaskýtti í munnvikunum þegar hann hafi allt í henni birst fyrir framan hana á göngustígnum og þá misti hún allan reiðimátt og hún hafi farið að gráta og breytt út faðminn og bara langaði í andartaks uppgjöf til að enda hennan horror. Þegar hann fer að kasta í hana smásteinum og sagt henni að drullastu burt ógeðið þitt. Og þá hafi hjarta skroppið saman og molnaði yfir allt rifja hylkið. Fingjarð aska á fölri beinagrind. Og hún hafi loks komist út úr skóginum, hringt á taxa og horft á glóðaraugað regnbogast á næstu vikum undir vonsviknu augnaráði mömsu sinnar. Hann hafði hún svo ekki séð aftur fyrir en löngu síðar. Baxis. Lag Any Other Name með Thomas Newman. Ég man fyrst þegar við hittumst í húsasundinu. Vorum við fljót að finna okkur tómt herbergi í annars yfirfullu húsinu. Þar settist ég klofvega yfir því í stólinn og við sögum saman fingurna eftir að þú puttaðir mig undir munaðarhólinn. Flugeldar fylltu festinguna, tindrandi túrkisbláir, þó þetta hafi verið jólin. Ástin kom á silfurfati og akkurat þarna voru við hólpin. Ég smakkaði á þér, blóðið blómstraði og bragðið sauð. Þú beist í vör og á nóinu varð hvolpur gaur, meðan lífið teygði úr sér eins og köttur. Manstu? Þegar við vorum fokkt á MDMA og mér fannst raunverulega eins og þú getið látið tímann standa í stað. Og það sem ég skildi ekki við það var að þá vorum við fullkomin. Brýndu mjúk orð fyrir hjartsláttin, vanmáttin sem fylgir því að opnast algjörlega fyrir öðrum. Hríðskjálfandi og kviknakin, hnén máttfarin, dagfarsprúð og náttfarin, tár á kinn, salt á vör, bros og blús, leður, hör, ástfangin. Yfirfullt allsnægtaborð, bæði tvö, frátekin. Tættu frá fyrir mér sæti. Guti stóla á það. Gleðin. Ég að hlusta hugfangin, þegar þú segir eitthvað svo kjánalegt að ég snögg kólna. Efin, laus og liðug, allt og allt eftir. Allt mítasast sem þú snertir, hversu ljúft og leikandi létt, löngu fyrir fyrstu vonsvikin. Áður en vonbrigðin skekktu svipbrigðin, áður en lífernið skekkti viðmiðin. Stormin sem skók og skar, skall á allt og allstaðar. Svo kom fjarlægðin. Með snjósuddan, sásaukan, skafreiningin. Skömmin eftir skynlaus kynmökin. Sárindin eftir sósuð rifrildin, sólarhringin eftir sólarhringin eftir sólarhringin eftir varpaði af mér kvöðinni. Orðin svo lang þreytt á kvölinni, vegviltri og skítrættri sálinni. Stóð ekki á sama. Burt séð frá því að hver sekunda með þér er djöfuls drama. Jafnvel þegar mér langar í þig er mér sama, ekki sama. Ný vakin af svefni. Ný, nakin og ofin úr engu efni. Virt að vakna þegar maður er vakandi. Á vökunni. Það gera sér ekki grein fyrir að hafa verið sofandi. Á vökunni. Báran á árunni, árin á bárunni, aldamótin liðin og ég svaf í gegn á vökunni. Man eftir snar geðveikri. Sólgullinni, sindrandi. Mundi fífil fegurri. Dansandi sveitt með bestu vinkonunni. Stóst þér á brýnu svo ryðgaðir með alvæpni. Algjört beip yfir brotinni sjálfsmyndin. Hvað átti ég að gera? Elska þig, myrða þig, veita þér hildýpi. Snerist sem sársauka snælda öskrandi. Ó, þú svikula, hverfula, helvítis haldreipi. Nei, hei, ég get ekki meir, nei. Sama geðsíkis þráhyggju kjafta þið, nei.
verða að fá að lifa agnarögn áður en ég Hei, reynda að koma því í hausinn að þér, að ég þrá í ró, frið og næði. Meik ekki hitta því enn einu sinni út á bílastæði, betlandi peninga, þegar ég hef ekki að gefa nema sæði og svartblæði. Meik ekki að hlusta á því lengur. Talandi hringi með tárin í röddinni, öskrið í uppglenntum augunum, sköttuð á taugunum, liggjandi undir ókunnugum mönnum á mánudagsmornum, útmáluð í hornum, ljúandar sjálfrið sér og honum, aðlega sjálfriðir. Guði sér lofa og sért ekki með börnum. Óibarasta. Þetta var ógeðslega sagt. Þar sem þú gerði mig kannski ófrjóa, smitandi mig af klamma, meðan tilfallandi ástíðin færði mér ekkert nema óróa. Og þegar ég sýndi mótþróa og reyndi að finna mína rödd ómótaða, skelltur á mig silent treatment eða skapofsa, reiðst mér af ofstopa. Heppin þú að ég fílaði það að vera köllu lítil, sem að lokum blörraði bilið milli hatursorðræðu og blíðuhóta. Þú gerðir mig ljóta. Hlust ekki á þetta eftir á tilbúna kjafta þig. Frú Suppa elskaði herra sóða og var það ekki límið okkar. Grettu móða. Ég meina hvernig við komum fram við hvort annað. Bæði í fegurð og ljótleika, svört rós á jólunum, þú og skeljunum, bæði titrandi af losta, gátum ekki kvísla nógu dörti milli kossa, juicy juice milli ballar og brjósta, milli nefspray bústa og reykinga hósta, þú kokaði mig og ég botnaði þig og við enduðum alltaf gjörsamlega gegn sósa. Æ, vágaur, please. Meikar að kötta niður á þessu selektífa minni. Hættu að fokking fokkast í sjálfsverunni minni. Þó ég sem ég ADHD plus kvatvísi mínus hreyfiofvirkni þýra ekki að ég ná ekki að halda þræði. Væri æði að fá einu sinni að vera í friði án þess að þú komir hlaupandi þegar þráhyggjan ætlar að æra þig lifandi. Syndandi, deyjandi. Beint áfram, beyjandi af. Ef við lifum þetta ekki af. Munum við aldrei lifa lifandi af. Gerandi, græjandi. Monsi í hönd, hlæjandi. Svíðandi stólin undan beininu. Í nefinu og mænunni. Á tauga tjúktaðri. Endalausri. Geðsturlaðri. Ógeðslegri. Vökunni. Leikona og leikari klæða sig í Iron Man og Black Widow búningana og búa undir næsta atriði. Ég þoli ekki hvernig þú lætur mér líða. Þú lætur mér þó líða. Tíminn líður móti straum. Stund milli stríða. Ég. Mig. Frá mér. Til þín. Ég. Þig. Frá mér. Til þín. Þögn. Þau horfa uppgefin hvart og annað. Örlítil huggun í eyðileggjandi hækju hegðuninni sem dregur þau eilítið nær hvort öðru. Farðu frá. Farðu frá. Færðu þig. Fokkastu frá. Leyf mér að kyssa þig. Hversu oft þetta séð að fyrir gefðu ára merkingin þurkast út? Meikar næstum að missa þig. Gaman saman svo lengi sem það blandast 50-50 við sorg og sút. Ertu ekki að skemmta þér? Getur í það minnst að skemmt mér? Eru ekki reyna að hafa það gott hérna? Kann ekki standa með sjálfri mér. Hvað þá þér? Eru ekki reyna að takast á loft hérna? Þól ekki að gera þér þetta. Meik ekki vera slík vera. Þól ekki að gera þér. Meik ekki vera slík vera. Og ég meina, ekkert af þessu fyrirfram hugsað. Ekkert af okkar skap, van, þrosk, trillta, argaþrasi, neitt sérstaklega lausnamiða. Fyrirgefðu sömuleiðis, yfirfærsluna og valdhrósluna vinnan. Bara spurning með reiði reið fyrst að ég meðin þetta stinnan. Gátum við ekki einu sinni átt stund á milli stríða án þess að líða? Gátum við ekki einu sinni átt stund milli stríða án þess að ríða og deyfa? Mér langaði bara að deyja. Okkur leið svo mikið saman. Meðan tíminn leið. Að móta okkur. Já, við mótuðumst eftir hvors höfði. Öll okkar huglega þráhyggja löngorðin líkamlegur vöðvi. Öll okkar byrjunar blessun að bölvi og gulu böli. Tikk, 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 hvítu dufti og gullnu öli. Dauðans drullu sama. Þó að sé ekki hlýja og ljós og gleði í öllum herbyggjum í þínu húsi alla daga gott ekkert í dæmið. Þó að sé kalt í kjallaranum og ófreskja uppi á háalofti. Há ég ennþá sjálfhverfur skapálfu með rass fullan af fúlulofti. Kristandi ímyndaðar bólur undir flúrljósi. Sjúandi línur af skítugu skemmtistaða klósti. Tjöruhósti. Baksviðs. Tveir þreyttir sviðsmenn með svartar slímklessur á samfestingunum uppgefar tónn í loftinu. Bara að þetta væri leikrit. Því miður, veruleikinn annar. Annar en? Finnurðu fyrir ykkur? Hverju? Ég að spyrja þig. Nei. Ég finn ekki einu sinni til doða. Það var það sem ég óttaðist. Ég óttast ekki neitt. Ekki einu sinni að daga uppi.
Hér? Já. Nei. Eða jú. Stundum. Ég óttast það öllum stundum. Það sem heldur mér gangandi er biðin. Biðin? Já. Hvaða bið? Biðin eftir að hringjagjan fara af stað. Og svo eftir að hringjagjan stöðvist. Og svo eftir að hringjagjan fara af stað. Og svo eftir að hringjagjan stöðvist. Og svo eftir að hringjagjan fara af stað. Já, já. Ég bíð eftir ljósi. Það kvikni á einni einustu ljóstýru í þessum manngleypandi myrkra kassa. Hvað áttu við? Hér er nóg af ljósköstrum. Gervi. Allt alvöru gervi. Og hvað ef þú sérð aldrei til sólar? Þá fer ég. Þú getur ekki farið. Ekki ég heldur. Þú getur ekki einu sinni stíða af í smástund. Nei. Ekki svo lengi sem þau ríg halda sér, sjálfsekir. Heldur að við gerum þeim það kleift? Ha? Nei, bara hvort við gerum þeim kleift að halda svona endalaust áfram? Nei, nú skaltu vara þig. Hvernig þá? Ekki ofmetnast að fóra að gera því skóna þar sem við byggjum utan um heiminn og afbyggjum svo utan að þeim heiminn, þá séu við þar alvegandi einhvers konar sköpunarsmiðir. Örlagavaldar. Já. Ég þrái að öðlast yfirsýn. Rýna í dimmuna. Af hverju fylgist þú ekki bara betur með leikritinu? Hvað leikriti? Nú þessu. Þessu? Ertu að grínast? Já. Hjúkett. Þar sigrar ástin alla þrautir. Sviðsmaður 1 horfir á sviðsmann 2 á sama hátt og Jesús hann Nazari horfir á Pílatus á svölunum þegar svo síðastnefndi segist hafa líf fyrrnefnds í hendi sér. Er skýrbjúur nokkuð smitandi? Fífl getur verið maður. Já, við erum fífl. Stöðnuð hirð fífl, án hirðar. Við erum hirðar, án hjarðar. Skapendur sviðsettra raunveruleika og flatrar jarðar. Gerum lítið annað en að stytta biðina. Óttum stögnina. Og dagspyrtuna. Fortíðina. Og framtíðina. Samt meira fortíðina. Já. Fyrirgeðu. Skiptir engu. Get ekki meir. Ekki ég heldur. Lausnin kemur ekki að sjálfu sér. Mér sátt. Nefnum við stígum af. Saman. Látum kjurt liggja. Lítum ekki með öxl. Förum í sitt hvora áttina. Hverfum í þokuna. Og ljósið. Já. Og ljósið. Þykir vænt þig. Sömuleiðis. En ég vil aldrei sjá þig aftur. Sömuleiðis. Gott. Fyrirgjafðu. Allt í góðu. Skiptir engu. Nei. Ekki lengur. Þau standa andspænis hvort öðru, virðast vera velta fyrir sér faðmlagi, horfast í gljáfægð og dauð dúkku augu, snúa svo bökum saman, ganga hvort í sína ástina, innan svega skrifa ég, heyrðu mig, ætlaði að skrifa áttina, En nú þegar ég les yfir daginn eftir þá sé ég að Freudin hefur skrifað ástina. Allavega er ekkert autokorrekt í mínu forriti. Spes. Svo ég lokast. Þau ganga að útgöngu dyrum á sviðinu. Opna dyrnar, þar er ljós, líta ekki um öxl. Bless þá. Ble, ble. Þau ganga út. Leikona og leikari eru upp á þaki að klæða sig í ofurhetjubúningana fyrir loka atriði leikritsins þegar kraftur leysist úr læðingi og skekur leikhúsið. Húsið klofnar og þau hrapa niður, leikmyndin nötrar og hrynur, leikmunir springa í tætlur, sviðstjöld þeytast til, drast fellur niður á svið úr lofti, leikarnir feikjast til, fallum kollinir að skríði í skjól, þegar ljósar rá kemur þrumandi niður og skellur á þeim, dúnalogn dettur á. Leikona og leikari virða hvort annað fyrir sér í andaslitrunum. Litlir fingur laumast í stóran lófa. Dauðin innheimtir tvær skuldir. Stundir allt kyrrt. Þá bærist líf í rústunum. Iron Man vaknar til lífsins. Góða stund að ranka við sér og nær svo með ofurmannlegu átaki að lyfta ljósaráni af sér. Kemst loks á fætur og endurtökur að einhverju leyti rútínu úr fyrsta atriði í húsasundinu þegar hann þeyttist á ruslatunnurnar. Bankar í hjálminn, dustar af sér ryk. Prófar takkana á úlinum. Kemur auga á Black Widow í rústunum, stekkur til,
hendir hamslaus frauð grjóti og spýtna braki frá, dregur hana undan ránni og í fang sér. Stendur með hann upp á örlitlum haug í öllu brakinu og horfir yfir vígvöllinn. Það kviknar á magma þrýstirheflunum í járnstígvélunum. Iron Man lyftist hægt frá gólfi og flýgur upp á þak hússins sem nú að hrunu komið. Hann lendir mjúklega á miðju þakinu og skuggar beggja endurspeglast á hvítu baktjaldinu innst á sviði. Þar vindvél utan sjónmáls sem að blæs hárið á Black Widow til á dramatískan hátt. Annar handleggurinn lafir líflaus undan greip hans. Gríðarstór sól rís hægt á baktjaldi. Þá bærist líf með Black Widow. Hún hreyfir höfuðið lítilega, horfir í kringum sig og upp á Iron Man. Hann horfir út í buskan, graf alvarlegur, fullur yktrar ofurhittu sorgar. Lítur svo niður og framan í hana, hlaðið andartak, fögnuður lífsins. Hún rís varlega á fætur, tegir sig og beygir, fettir og flennir. Þá eins og hún taki aftur eftir Iron Man. Aftur hlaðið andartak þar sem fyrrum erki óvinnir stífna upp. En það slaknar snöggt á þeirri spennu og þau dragast saman. Hann tekur henni í fang sér, eitt andartak horfast þau í augu, gljáfægða stjörnuríks spegla. Sólin fyllir baktjaldið, vindvélin ærist, ofurhetju koss. Svo það valkvæð raunveruleika sérna. Úr kallkerfi leikursins heyrist sýningarstjóri segja, ok, glæs og öllsumul, tökum 20 minna pásu áður förum við nótur, takk fyrir. Jón og Eyrún eru þau sömu og leika Iron Man og Black Widow og leikara á leikonu. Þau eru ein eftir upp á þaki, ganga síðan niður stiga baksviðs og fara úr búningum Iron Man og Black Widow. Fjarrænt tal þeirra berst úr hátölurum, þau eru þreytt, búin á því andlega og líkamlega eftir reynslið. Hvernig ertu? Þetta tekur á. Já. Fylgir manni heim. Liggur við í óski þessu óvinselda svo þetta veri ekki sýnt í allan vetur. Já. Fílík heiftar hlýja. Já. Arna höfundurinn að lýsa þessu best. Já. Erfið þessar snöggu skiptingar? Pældi að vera svona. Að vera orðin svona? Maður tekur þetta bara inn á sig. Eðlilega. Erfið þetta að gera skýran greinamun? Mér dreymir þau. Í eftirpartíum, búin til úr klaka. Bráðnandi, í reikskýi. Mér dreymir þau líka. Við hafa ekki kynnst. Munu aldrei kynnast. En eiga stundum leið framjá hvort öðru út á götu, í búð, í heitum potti, á þess að gera sér grein fyrir hvílíkur örlaga valdur en nálægt. Það svo stór pæling. Allt sem ég hef lent í og allt fólk sem ég hef kynnst. Stundum munaði ekki nema degi eða horni eða sæti eða orði á áhrifavöldum og stór viðburðum í lífi mínu. Hvað ef? Heldur ég hafi valið að vera leikari? Ekki sem sagt. Nei. Ég bjó á Spáni í eitt ár þegar ég var yngri. 12 ára gutti. Örverpið í litlu þorpi með pappa, brósa og systur. Þeir báðir alkoholistar og hún á gelgjunni. Ég var ekki í skóla eða neitt, leitaði mikið út. Kynntist ekki mörgum, eiginlega ekki neinum. Það var körfuboltavöllur rétt hjá, eða völlur er kannski svolítið stress. Þetta var steinsteypu blokk, sprungin og sólbökuð með körfu og sitthvorum endanum. Ryðgaði staurar og sliti net. Innan eðlurnar spilaði ég sem stjörnu NBA-lið. Gaf sendingu hátt í loft og hljóp svo yfir til að taka mótinni. Sólaði þannig upp völlin þar til ég skoraði svo tilbaka. Einn daginn var ég að vinna leikinn eða, þú veist, og er nýbúinn að klúra mikilvægri körfu til að gera þetta spennandi. Þegar ég finna það fylgst með mér, ég stoppa nokkrum stigum síðar og fær mér volkan vatnssúpa og brúsa, athöfn sem ég opnaði að efa líka. Það stað að gefa þessu auki vægi og sé þó stelpu standaði af öllin. Við horfum hvort á annað, dálitla stund, og svo segi ég, hola. Sem var svona sirka sem ég kunni í spænsku. Hún brosi blíðlega, veifar smári hendi og segir Hola, kom með þetta. Bien, segi ég, og vonaði að þar væri forvitni hennar svalað. Samtímis vonaði ég hún myndi aldrei hætt að tala um mig. Hún hét Dolores og hennar helsti draumur var að vera leikuna.
Hún sagði mér frá öllum skólaleikritum. Hún sagðist fyrir öllum skólaleikritum og var raunverulega mjög hæfileikarík. Lék fyrir mig suðrænar sápuóperur í sjóðheitum húsasundum á spænsku en ég skildi þó. Hún söng og dansaði en hafði líka bara þannig næmni og gáfur að hún hafði allt í að verða frábær leikuna. Daginn sem hún dó, voru við í ákvöfum hormóna eltingaleik niðri við hamrana. Ég kom æðandi fyrir horna sem hún lá í leyni. Ég held að hann bara hreinlega brugðið svo mikið að hún stökk til aftur fyrir sig og ég tegði mig eftir henni eldsnöggt. Lítil hönd smeygði sér í stóran lófa en svo var hún bara horfin. Elsku María. Hvort hét hún? Ha? Hvort hét hún? Hvað áttu við? Hvort hét hún Dolores eða María? Jón hikar ráðviltur, seinna átta sig, svo rennur upp fyrir honum ljós. Hann verður krítarkvítur, allar að segja eitthvað, hættir við, verður fjarrætt til augnana og úr honum allur vindur. Það er augljóst að sagan var lígi, haugalígi. Hann stirnar upp og þagnar. Ég ólst upp í leikhúsinu. Heimilið undirlagt af listamönnum, lærði að hella upp á kaffi 4 ára, lærði að hlæja á réttum stöðum 5 ára. Enn hef ég ekki bragðað kaffi, hlæjan á réttum stöðum. Foreldrarnir unnu svo mikið að ég varð snemma lyklabarn. Það er svolítið skrítin stundaskráf sviðsleikara og leikstjóra. Það eru endalausir handrita og hugmyndafundir á morgnana, æfingar á daginn og kvöldin og svo sýningar á kvöldin allar helgar. Já, mér að segja með ástralska barnfóstru í 2 ár. Eða svona au pair sem kom heim og þreif og eldaði og sáum okkur krakkana. Eða mig aðalega sem yngsta barn. En já, ólst upp í leikhúsinu. Og margar minningar að ég að sitja í salnum og fylgjast með pabba upp á sviði. Hann var dramaleikari. Dó oft. Og það var svo skrítið að sitja út í sal, umkringt fullorðnu fólki, þessum lávörðum heimsins, og sjá hvað hann hafði mikil áhrif. Ég sá þau grátandi, upptendruð, andaktug. Svo var hann skotinn, oftast skotinn. Allur salurinn umhverfiðst í sára skepnu. Snöktandi fjölskepnu með banvænt sár. Og ég með. Ég þjáðist svo. Eftir sýninguna skottaðist í baksviðs með beig í hjarta þar sem pabbi beið hlæjandi og lyfti mér í fangið. Útataður tómatsósu. Lyktandi af gervireik, sminki og pappalykt. Sprellifandi. Og þá skildi ég að raunveruleikin í leikhúsinu er í raun og veru leikin. Enginn gerði það betur en pappi og enginn skildi það betur en ég. Það sama var upp á teiningnum á æfingum í leikhúsinu þegar mamma var að leikstýra. Þá sat ég út í sal og var alveg horfin inn í heiminn sem lifnaði á sviðinu, fann til með persónunum og fagnaði réttlætinu. Og þegar hápunkti var náð, kallaði mamma eitthvað utan úr sal. Þessi leikna raun vera stöðvaðist, nótur voru gefnar, svo kallaði hún 1, 2 og. Og hringekjan byrjaði aftur. Man komið þótti erfitt að hoppa aftur upp á. Seinna manni eftir að hafa verið að upplifa eitthvað dramatískt moment, tilfinningasamu krakki. Og já, leið illa, man ekki út af hverju, allavega nógu illa til að vera hágrátandi, horf út gluggan, út í rigninguna og tunglskinnið. Þegar allt í einu, algjörlega án þess að ætla mér það, heyrðist þessi rödd í höfðinu. Mín eigin ómeðvitaða rödd sem sagði 1, 2 og. Og þá hætti ég samstund þess að gráta. Þerraði tárin, beðið eftir að skýið færi frá tungli til að ná réttu birtunni. Leiðrétti handstöðuna, lagfærði hárið, hingraði andartak og svo 1, 2 og. Og var þannig betri í að líða illa. Meira sannfærandi vanlíðan. En hvern var ég að sannfæra? Ein með sjálfri mér. Allavega, gerði þetta aftur og aftur þar til ég negldi það. Ljóskastarar tvinkla.
með þessu hvarf vanlíðaninn og skel myndaðist milli mín og sársaukans, milli mín og tilfinninga, milli mín og mín. Þetta hef ég gert alla tíð síðan, enn meira eftir að ég fekk fastráningu hérna við húsið. Einn, tveir. Ljós dofna. Jón og Eyrún standa eins og líflunnir, líflausir leikmunnir, gínur. Svo bæra þau á sér og smegja sig í Iron Man og Black Widow búningana á meðan að sviðsmenn undirbúa fyrsta atriði í húsasundi. Allt þetta gert í hálfum hljóðum og á lágum ljósum eins og áhörundur horfi á úr fjarska. Samtímis kveikt í sal, sætavísur birtast og gefa áhörundur kynna að sýningu sé lokið. Leikriti heldur áfram þar til síðasti áhörundi yfirgefur salinn, ekkert klapp. Engar hneigingar. Einn, tveir og endir. Það ég lesa þetta síðan það. Já, það ekki bara. Innan svega hef ég skrifað höfundur gera sig grein fyrir að eftir ofurhetju upprisu hápunktins í erfitt fyrir áhorfendur að fylgja heilsugar eftir áleika rofsenu á allt öðru orkustigi eins og því sem raunveruleika senan er. Því stingur hún upp á öðrum möguleika hvað varðar þessa raunveruleika senu. Að leikarinn og leikkonan sem leikaði sér hlutverk leggi skrifaðan texta til hliðar og segi frekar frá sinni eigin ævi. Því ef leikararnir eru raun ekki að leika, það heyrist ekki að þau séu fara eftir handriti og leika æfðan texta, þá væri hægt að plata áhorfendur til að gefa þeim séns. Það mætti dulbúa þetta sem tilraun leikara til að eiga stutt samskipti við áhorfendur eftir sýningu, skýra frá reynslu sinni af leikritinu Q&A og svo framvegis. Það væri ekki fyrir en lygin lét á sér kræla að það rynni upp ljós fyrir áhorfendum en þá væri það orðið of seint. Hvernig sem þetta yrði gert þrennt mikilvægt. Að það komi fram lygi hjá öðru og raunveruleika rof hjá hinu og enda svo á einn, tveir og. Takk fyrir. Takk. Takk fyrir.